Jalarong Youth Front na operate tauba area da kanagumba amatana umang kokthoklaga popi thaba amadi atay construction tauba yaroi haina lauthokraba matong ngasisu anirak subo ina Imphal Jiribam lambige wafong khul manaki kuki khul Songlung amade Lhangjol area da Lonna Tharamba popi farm amada leiramba tongan balautang sangsing amang ata Takhankhre hiramasigi matangda Impact News tage paudamama Ma'am Krumzari, Zik Impact News ki Mike Dagi, Akumiamda, breaking news ama Pudun Laksari, breaking news Adudi, Takhankhre district, Maruina, Imphal Jiribam Lambigi, New Kaitian Manbi police station Nakonba, Kabui Sing Nahana, Makom Biles, Hide Kangaram Dagi, Kuki Sing Nona, Songlung Amadi, Lhangjol, Haiduna, Kulani Maming Tonduna. Sengkalaiba mafam asida ngasi se anirak suba oina Jalarong Youth Front haiba kulai paiba lalhou lup asina haiba area asida paksanna Tharamba popi farm Mang Takhankhre maruina haiba jaga si haibadi Lhangjol anwadi Songlung haiba area si ZUF ki maikei dagi thasi ki tang amada haiba mafam aduda popi thaba mioi singna leiramba kogi tongan ba farm gi Sing Mai Thaba, Aduga, Makoi Sing na Sizinaramba, Tonga Gai Sing Mai Tabagi, Tabak Sing Takhankhre, Aduga, Maduki Hek Nongan Baga Haibati, Nabembragitang, Anida, Koishiat Vev, Assam Raipanamadi, Kangpokpi District Police Ki Maike Dagi, Mapam Maduda, Koi Lam Maker Kuntra, the Horomba, Koi Popi Sing Yantatpagi Tabak Takhankhre, Haiduna. Police ki maike de gisu cherol thorokpa laikre adu yamna ngaibadi haiba numit adu da haibadi November anida koigi Kangpokpi district police CRPF madi Assam Rifle ki maike de gi koigi numit adu da popi yan bagi thabak adu da yamna thamoi sengna taukitrba haibagi adu ba asauba wahang ama thoklakpa ama oina haiba mafam adu hek nagnaba mafam da ngasi asi anirak subo oina Jalarong Youth Front ki maike de gi mamang da yan khiba popi sing adu da gi mamang da Takhankhre Koilam Acre 30 da Tharamba popi farm adudagi hena chawba mafam koi ngasi asi Jalarong Youth Front na puthorei haibadi security force na uba ngamdabagira nataga una makhoi gi maike dagi laukhatpham thokpa thabak sing laukhatabida akoigi media da maroina makhoi gi cherol thadok matamda Manipur gi miyam da lairiba sidi akoi security force sing na mafam adu da lairamba tongan anba popi sing loina yanthat karba khalakanda ngasi na hounana ko Jalarong Youth Front ki maike dagi amuk hanna haiba jaga adu dagi irak nakpa mafam da hana lairamba sang adu dagi ju hena sawba mafam ama Jalarong Youth Front na uraga koi kari maram ki damakta numit haibadi November tang anida satkiba koi security force na udribano haibasi matang asida asauba wahang amadi tholai loinana ngasi gi breaking news asida yamna maru edi haje ngasi gi oina haiba Songlung amadi Lhangjol gi area da koi paksanna haibadi acre 30 gi mathakta Tharamba popi farm ngasi ZUF ki maike degi thengnaduna mafam maduda koi lairamba haibadi popi thapa mioi singna lairamba tongan ba sangsing koi mai thaduna Manghankhre loinana hiram masigi matangda Jalarong Youth Front ki maike degi su seron thorakre duga haiba mapungoina koi Jalarong Youth Front ki maike degi matam khragi mamang degi hauna makhoi gi area haibadi Jalarong amadi inpui gi area da koi kanagumba amatana koi umang kokthokpa unauthorized mong da construction tauba popi thaban singba si tauba yaroi haibagi adumba laukthokpa su laikhrabani adubu haiba laukthokiba wafam aduge mayokta tawrokpa tongan ba thabak sing asi oi thingnabagi paikhalakpagi koi ngasi asi anirak suba khongthang ni aduna Jalarong Youth Front na ko maike asomda paikhalaiba tongan ba update sing koi makhata na Impact News ki maike degi sulau na hona jage duga ngasi ko ina laikhiba update asigi matung da security force singi maike maru ina ko ina han chatkhiba CRPF Assam Rifle amadi Kangpokpi district police ki maike degi koi ngasi asi koi haiba mafam aduda Jalarong Youth Front ki lanmi singna tongan ba sangsing Mang Takhankhre matungda kari anauba khongthang sing laukhalakpage loinana makhoi maike degi kyamuk yamna thamoi sengna thabak tawrokpage haiba adudi yengminaba mathauta Impact News ki damal camera person El Kabi loinana miyamda pawdam jari bai saidang mamusho